ngojek, Pak. Ya mau ngojek mah ngojek aja tuh. Terus Bapak sendirian di sini. Tuh, tukang es dawet datang. How are you today, cuy? Hei, cuy cai cuy cuy. Nama saya Odi, bukan cuy. Ayo, Bu. Bukan cuy. Masuk, Bu Nur. Bu Tati lagi sibuk. Enggak, saya lagi nggak ngapa-ngapain, nggak ada pesanan kue. Ada apa, Bu Nur? Bu Nur mau pesan kue? Indah, saya cuma pengen tanya-tanya saja sama Bu Tati. Tanya apa? Saya ini lagi ingin bikin usaha, Bu Tati. Usaha apa? Justru itu, saya lagi bingung. Enaknya usaha apa ya, Bu Tati? Ya apa aja, asal jangan usaha kue. Kenapa? Ya ntar nyaingin saya. RT 5, RW 3, 10, nomor rumahku. Aduh, Jakarta teh meni panas-panas teuing, entis. Nunggu di kontrakan aja atuh, Pak, kalau panas mah. Ah, gak mau nunggu di kontrakan mah, udah sepi, nggak ada apa-apa lagi. Ya, Bu, sebentar. Pak, tapi Entis mau ngojek, Pak. Ya mau ngojek mah ngojek aja tuh. Terus Bapak sendirian di sini. Tuh, tukang es dawet datang. How are you today, cuy? Hei, cuy cai cuy cuy. Nama saya Odi, bukan cuy. Ayo, Bu. Bukan cuy. Maaf, Mbak, Iya, numpang nanya kalau RW 3 di mana ya? RW 3. Masnya lurus aja. Nanti ketemu perempatan belok kanan. Ada pos satpam, lurus lagi ketemu pos satpam. Nah, itu depannya RW 3. Oh, Iya, makasih ya. iya. Haus, Pak. Iya, Mas. Medawet aja. Ah, sayang uangnya nggak ada. Kan ada Tisna. Oh iya ya, bikinin satu atuh. Beres, siap dihidangkan. Ngopi, Beh. Kalau ada yang lagi dipikirin, Surti mau kok dengerin Babe. Sur, Iya, Beh. bikinin gua kopi. Oh, nggih, Beh. Aduh, enak pisan es dawetnya, Mas. Mudah-mudahan jualannya laku ya. Amin. Makasih dongane ya. Makasih doanya. Iya. Maaf, Bang. Ya, Tahu RW 3 nggak? tuh depan. Kalau rumah nomor 10 RT 5 di mana ya? RT 5. Oh, masih kesanan lagi, Bang. Ya udah, makasih ya, Bang. Iya, sama-sama, Bang. Beh. Maaf. Surti, boleh nanya nggak, Beh? Nanya apa? Emang bener Babe kepengen nikah lagi? Gue lagi pengen ngopi, bukan pengen ngobrol. Nggih, Be. Es dawetnya udah habis, tapi masih aus ya. Tambah lagi, Be. Agak, udah. Kalau sekarang udah bisa ngobrol, Be. Gue lagi pengen pergi, bukan pengen ngobrol. Oke. Piye toh? Min, percuma juga lu di mari. Kagak ngapa-ngapain juga, nggak dapet kerjaan juga. Pulang juga sama, nggak dapat kerjaan. Iya teh. Kamu di mana? Nggak nyari kerja? Oh gitu. Ya syukurlah kalau ada yang mau bantuin kamu cari kerjaan. Kalau ada apa-apa, jangan sungkan. Telepon Teteh. Iya teh. Siapa yang mau ngasih kerjaan lu jadi supir, Min? Nggak ada. Lah itu tadi lu bilang katanya ada yang mau ngasih kerjaan jadi supir. Bukan ngasih kerjaan, tapi mau ngasih informasi kerjaan. Cuy, dawet cuy. Enggak. Bukan kamu, bapak kamu. Belum bayar 2 gelas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gak ada kemana ya? 14, 12, 10. Mai, Be. Dari mana, Be? Ngantuk-ngantuk teuing Bapak Mantis. Tunduh pisan. Bapak mau pulang? Di rumah ada kopi enggak? Nggak ada, Pak. Terus di mana tuh kalau ada tukang kopi langsung minum? Di warung Pok Mumun. Hayu atuh ke sana. Ayo. Kemana, Tis? Nganter bapak minum kopi. Mas Ojak mau ikut ngopi? Ojak mah nggak ngopi, Pak. Ayo, Jak. Berangkat. Udah berangkat atuh. Min. Min. Amin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Nurmala, monggo masuk, Bu. Ada apa toh Bu Nurmala? Begini Mbak Surti, saya itu lagi bingung. Bingung kenapa toh, Bu? Mbak Surti tahu kan kalau bisnis rendang saya tidak laku.